Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Number TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Asi. Come. Hayi bra, inoba nguwe ke ulala kanje. Ayisoze benguwe ulala. Yabona namhlanje ndi ready. Umzimba wami ndiyawuva, uyavuma for i-gym. Uyamkele lento. I-gym manje yamanje phinde siye boy masa. Liyakhayeka man. Uphamele hona. I-gym endenzela wena leya man. Khayeka man. Yo. Ah bra, unothetha kanje kaloku. Univusa bimini nemini uvusana nami basiye ejimini. Anvusa wena ngixabulele. Liya man protect man. Bungafuni ndlala masi. Khanyeka man liya man. Tentan. Uthenga ubona ubona i-gym ubona ufetchini. Ufetchini active kuwe. Ama ngikutheka man, bojima wedwa man. Chi, kakali mos i-gym endenzela wena. Chi. Yo undivusela ngicela uvuselana nami. Anvusa wena ufuni ngoku. Liya, man sosidudla. Yebo li, asosidudla. Idiniwe liya, majona amomzimba liyadinga. Khandi yacela man uhloniphe ndiwayekalale liya. Idiniwe le. Mna sothi sidudla bendenzela wena into e-gym. Phamene yo. Cosmos une black belt, nguwe white belt. Jika Jimmy wena, nguwe isidudla apha. Chi. Mujima nguwe isidudla sawucendane fondini. Mna ndiye ungaphambaneli kum. Siye man bra man. Sobetha nje kancinci sijike kufishane. Ngiseze ngolento. Uthe uyajimeli wena. Bani etyebileyo kum nawo. Asuphambana apha futheke. Avuke bra. Bawukazi semina. Siyaphila mfondini akhonto kunjani? Hayi kaloku semina, kaloku mamela mfondini uyayazi mose xa uyindoda semina mfondini usapho lujonga kuwe uyaqonda? Ithi loo nto ke ngoku kufuneka ube maxhapheshu, ube matasatasa, ukhangele mfondini into yokuba yonke ifamily right mfondini uphangele. Andithi nawe uyaphangela apho? Nanzo ke so ndixakekile man, andikwazi ukuthi ngalo lonke ixesha hleli nje iso lam lilapha kwakho, kodwa ke okubalulekileyo wena semina ndilapha ngoku, yava? Ya ndilapha kwakho mfondini, ndinawe nje ndisegeyithini. Uchendodeni mamela ke ndangena apha ndafika kukho into ezingatshongo khona. Yiva ndikuxelela semina, ndatshova inqindi endodeni qha uzawuqhumthula phakathi apha. Ndihamba mna semina bye semina sendifikile bye. Usemina bawuza umntu ahleke ucimfana uba kaloku i-airtime laa nto yentsini umntu uyaqonda ya. Lapha sikubeni. Ndingene kwale. Lapha sikubeni. Akumsiyani. Yo. Ndingene zokuthina. Yena bese ngibeni liya. Ungaphenduli. Jonga.
Yes. Kule ngumsiyana le umsiyana lokhu i-security kayihlo. Yabo. Yile mani ijonga apha. Yebo. Yazi le ingamenza uhlolo imxelelene resign ihloko ngena apho. Yawo ndizokuzongena thini mina? Ngizawuhlala bengathi something noba in-cherry yam. Zibe nozami zonxiba la. Kari! Yho, hayi resign ihloko. Abuye. Wo. Lemle. Luzama into yenxiba le. Hlala apho ungaphakami eva. Uma Mfondini kutheni lena Mfondini wathi qiso uqaqasela. Hey, Tamsitso. Ya. Ndiyayazi ndiyavuba ndiyakhwaza phandle khaya ingathi ndiyaphupha. Uyaphupa Tata. Oh yes, ivaliwe. Ukwazi uthatha apha ndizawuthatha njani Mfondini kuvaliwe kaloku ndifuna ungena ngaphakathi Mfondini andiyazi ke noba xa ungavuliyo ufuna ndithi 1 2 1 2 ndibethe amasama salt ndingene vula man. Bodyguard kasem. Bodyguard. Hayi bodyguard mosaho. Do you actually know the word bodyguard? Ukuba mhlambi lithetha ukuthini okanye uya bodyguarda nje? Kami mani ukhumtsha mani khomani mani ubekwe intoni apha? Khathe besukundibuza uba ndibekwe intoni apha usazi kakuhle mhlophe into yokuba ndibekwe apha ngokuthenjwa. Ukuba maniqinisekise into ubindlu kayihloyi right man. Yo, hayi shem hayi uyibodyguard right. Udala ukhona apha uyaqala uza ngoku zonjonga. After ixesha elingaka. So ufuna into yokuba mna ndibe ndizicacisa kuwe Rhatebe into yokuba kutheni le nto ndingazi apha. Rhatebe kaloku mna ndiyaphangela. Mna Rhatebe ndiyindoda enomzi, ndiyindoda enabantwana, ndiyindoda exhakakileyo, ndiyindoda emaxhaphesho, ndiyindoda ebiyesarha. Okanye biyesarha. Vula apha mani. Ndiyokheke ndoda emaxhaphesho uzobekwa intoni apha? Mfondini ndithi kuwe uyalazi udaba man. Rhatebe stop it man ngemibuzo emininzi. Vula le gate man. Uhleli nabani apha? Hayi ndihleli ndedwa apha khona imoshakeleyo. Vula ke Mfondini ndingene ngaphakathi kwenzela into yokuba ya ndizobona le nto uyithethayo. Kungenjalo mna ndawubetha amasama salt ndingene. Ufuna loo nto? Nezimanga akade ungayenza loo nto leyo. Vula Rhatebe. Otherwise ake bodyguard kayihlo ufike hlemi igadile indlu ka boss wakho. Sizawubona ngongongongong. Mandingene ngongongongong. Hayi sifuna mandingancami yes mandingene. Hayi fika ngiphethe kahle yonke into ilukwanga ngiyedwa yazi andisafuna visitor. Safuna visitor. Ukasubalekile yebo ukasubalekile bebethi sasala mara safika qala umbheka ukasubalekile ukasubalekile umbheka ukasubalekile bebethi sasala mara safika qala umbheka ukasubalekile yo hayi Afamba mja. Etsamaya zonke imali impela. hayi ndihluthi yo Hayi inezizwe ezikhulu nje nentyana ingqithi. and then mama ndongukwe Mary kwangi. Hey! Forget izoxela apha ubani banuhle. Hey! Ngithekwe ithi forget nabo. Ndibone ngaba phaa kwaRhatebe ndisuka phaa ngoku asoze ndibhidwe lela mzinyo liqhekile nalangqithi. Jonga ke ukho. Akuxoko. mama Kaneke. Ndongo. yesana andiyazi Jonga. Uzihleza ngomdala. Yebo. Uzihleza unyoko mjana. Miyeke. Nomhluthi. inawuthina mama Mawuzapha ukutya khemo. Uba wena don't you think mhlawumbe umfundisi umphethe or something I don't know intoni? umfundisi Jonga mjana ungandi ubaye konantsika kum odinga ndithinki kwanto mna. Yaqona. No hetish andingene ndawo noba kwenzeka ntoni andingene kwandawo. Yandivana into endiyaziyo mna usisi ndimnikile indoda. Ngiyaqonda. Uba koneli ke okanye kwenzeka ntoni baxabana nositutsu ba andingene ndawo mntana. Yaqonda. hey andixakwe
Sivumbu nje hambi. Hayi ingxaki yakhe. Andikhathali. Laba kusana. Uchaza usisa. Hayi mdala nganyo. Chekwaza nyo. Inezinza zicini. Ngendawo ke mina ozona. Damsitho. Hayo, ngoba ligcinile kala hlobo ethethe ngalo mntakwethu. Ndiyabona. Mani. Awudastishi indlu iyadastishwa mfondini. Hayi, nezindlu zezitawu. Idastisha apha cha indawo ethanda ungazi. Hayi ke uyabona ke ngumhlola lo ndiwubonayo. Ntoni? Lo ngumhlola kaJames. Damsitho. Ubuthe kum wena apha uwedwa. Hayi. Uyagushugushuza ngoku ulela inenjapho kanye yintoni le? Ewe inja le. Damsitho. Ewe ndikomba malibeka apha mandikhongatha too much abantu papa ndiyalandele. Yimake xa kunjalo ke into ezawundinceda rhadi uyaqonda uhloma kazi into yokuba wena ibhedi yakhe uyenza ibhedi ye-SPCA ulalisa izinja. Hayi mani hayi Damsitho. Masifonele ihlona mani xa ifake ifoni empokotweni. Damsitho wena Damsitho izinto khani imcingeleni ihlona. Resign ihlona abuye nxa ye-phone call e-1 ihlona. Ubuyile because le ayiyiyo tu. Mamela. Man, okay, ke mkhuluwa cela uphuma out egusheni ne. Ihle nomuntu man. Uyabona. Umuntu lo umamazi man Damsitho man ndacela man understand kaloku benza uthini kaloku cause nami ngothi ndingumuntu ndinenkanuko nami yaqona ndiyindoda into endiyo so benza thini ke akhe khanicebise ke nawe unomama. Rhadebe akukho nto ndiza kucebisa yona. Ewe ke ndiyakwazi wena unguye umntu wempura. Mfondini kaloku izinto zininzi Rhadebe kusenokwenzeka into yokuba endleleni nam ndingangqubana naye uyaqonda ndicela ke ndimbone ebusweni. Yes ndimbone ebusweni mfondini ukwenzela into yokuba ngomso xa ndiphinda ndibuya apha ndazi ukuba ngubani lo ebeleli ebhedini. Kayihlone. Yazi Damsitho. Kama jonga man. Ndacela Damsitho man uzamenzela inhloni umamazi man. Hlonisa ntoni man ubuso nje tyhila nje man ubuso bentombi intombi mos ndicela ubona ubuso bentombi ke ba kamajine tama kamajine nawo majina indithi kuye khayisichila utamsiyana kubona zindoni ezo. Hayi ke xa kunjalo ke Rhadebe uzuyazi into yokuba ndikuthe poporopop ndanga uyava bathe kakuhle isuka ihlo andifuni xa ndiphinda ndibuye apha ndibuye sekukho omnye usigumgele. Yazi ndithanda ntoni ke Damsitho kuwe wena unayi ingqondo love life because yayazi uba mntu ufuna bela ntoni bhinqakazeli one. Yani mexhasa lona indoda yenza njalo Rhadebe. Nkosi mkhulu wam. Uyabona mos uba ndiphilile ndifresh because ndijonge phi emntwini omnye. Ngibale mzomi ibhaji yakho. Yo. Yazi yaphapha le yazi yawutamsiyana. Yaphapha utamsiyana ngoku yazi. Ndicaphele ngani impangela iyenza yini ngathi Donald Trump. Sisingile hayi kaphuma. Xolo kaloku baby. Jonga liya thekwe niyeva. Asuphambana. Nceda wena apha li. Because izinto enzenzayo ndikhavarishela wena. Ngoku uzozenza ngathi yenza ijoke. Mind izinto omazenzayo. Mind into omazenzayo. Phakama apha ibhedi yami. Bendlala. Udlala amadlala kabantu. Attack man. Phakama apha li. Hey man, nonke no Damsiyana ngani nifa kwichefu ihlo. Nonke niyaphambana, nonke. Khajonga indoda engaka nentshebezi engaka phinde bendigadi ngathi mina nesetreach. Sis izala phaphuma apha nawo endlu lezingubo. Squad. Yasi ngaphathi amazinyo focus. Okanye ngidongela lesithathu noma The first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt enasibusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one engizofaka indandatho. The first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt enasibusuku mina
ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka intanda ndiphuma kumhlola apha kajames ndizodibana nomhlola kajames bond egeyitini hayi mani molo yamary ukhona urhadebe hayi bo mary wandibuza urhadebe xa undijongile mna ndingumgcini karhadebe wethu ibhoti ikhona inidi yoba krwada kule nto ndibuzayo mary undityela ixesha yazi xa undibona uba ndikrwada unondipheka mary yonqena undipheka tana wethu kasuki sundityala mary akho nto uzandenza yona mary karedi gqithi isepa suka mary mabele rhatebe yimani ubani yima rhatebe bani ndithi yima kaloku into yotani thi ayicap aw sister sisomdala omhle othanda abantwana how can for help wena sundiqhela wena how can for help ukhona uliya hayi ufika nini ntono yam umeli uliya ufika nini uliya you okay nobuhappy ngoku sidudla so umenze imijikelo emingaphi umntana more than 20 ne ubotyobotyo uliya mbotyoza kuthani ingatsho le lona kayifisa kumeri usisibhanxa yazi yes sasuliya ndibuza kuwe mnaba ukhona na uliya ukhona uliya ewe ndibuza kuwe rhatebe kubani othi mhlawumbi uliya uyamazi kumele uba wazange uliya ukhona uphi uliya akho liya ngicela ubhekele endlini namrhwada kwakho wena ngoko wawuphaya endlini wawuyothini hayi endlini yakho mna nobuyaphambana wena isithuthe mna ndisuke apha kum ndivase ndiye kuwe nje espacini out of the blue ndiye kuwe mna ewethu ayisuka meri wena ufuna ntoni ufuna mna jonga apha andinaxesha layo yonke le mfitshi imithela yobubhanxa bonke ubuthethayo ndibuza uliya kuwe and then mamela jonga sisi if uliya bekhona first for person to go to ne ibiza banguwe yandiva suyenza ingathi nisisibhanqa okanye ukhona sisibhanqa phakathi kwethu sobayi-2 yandiva nguwe ke isibhanqa uliya uyamazi wamthini wambulala uliya wena nyoka ndini akho liya yandiyasela noba benzothini apha and futhi hamba apho krwada endlini yakho wena wayenza i-verbal abuse apha check yokrwada umary yazi what umary yabona kangoku ayithini mna ngoku it's time when ndiphinde ndibuyele kulaa nto ndandiyiyo yabo phethe yonke inandiphambile ngoba utsheze ngathi akubamba umlonyana kwakhe Hey, Kobando, must with the love for your love, darling, we love you. I do Bible, Fede Minanga, Svelanga, with that's true. Hey, for the God codes, easy, campuses. I found it down, mix and Jido accomplices. I found the papa, my papa's a helicopters. What put the Lutan and his Yabuya like Hamasis, and Kamasis, so put the Ludanga, we are Pagamis. Will you be my one and only sister and Sanganis, so Gulungulo, but Tanganis? Now when I get my hit, I was a seller, I'm a chainsaw, as I'm a good loganis. Powerful, so since a nixie zithumela bomalumo sizoba misisi na hopeful abazali bagrandi cool ngamo fully in love ngamkhulu mama